Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya budbar, 15 tarík, 10 mac, 2025-or hóboror surhí. Bormar Arkan state-or bútore asé dé Butidong cóorór manúic ókkolóre nizor nizor farat mazé wafes zaibolla Mog bagir torfóttu elan goijjé dé yíanor hóbor. Goto haliya ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre zalem Mog bagi loiyóre zobordos larái soillé dé yíanor hóbor. Bormar bútore military kaunsilor uldha hátiyar dóijje dé dhái PDF e hámela gorí becá-becí military ókkol mari félaiyé dé yíanor hóbor. Israil ar Gazar mamalaré muúmikká cántir torof hól gorí zaibolla bóli Donald Trumpor torfóttu agreement goijjé dé yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babote aró kessú buzái hoiyúm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar Arkan state-or bútore Mogor torfóttu hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi e terrorist ókkol loi military kaunsilor dhái ókkol loi larái goijjíl dé thaimot mazé endilla 17wán cóoróre kobza gorí loi félaiyé dé éçe bútore Butidong cóorór fara ókkolor Rohingya ókkol Yangchong hoóde zaga yíanot dukkór hálotot mazé tákkil dé endilla Rohingya ókkolóre nizor nizor górot mazé wafes zai faribólla bóli Mog bagir zimmadaroré dé Rohingyar dhaidhor manúic ókkolóre endilla Rohingyar torfóttu hoité hoité ehónor thaimot farat wafes zai faribár gosí loiyé dé yíanor fúañtiyene aró endilla sármottu Butidong cóorór bútore asé dé fara ókkolot mazé wafes gólibar ezazot diyé dé yíanor uore Rohingya ókkol becá-becí kúci zahér goijjé dé yíanor fúañtiyene aró endilla becá-becí gór-duar ókkol furai di félail dé íinoré ehónor thaimot mazé arek bar noiya gorí bañdí zaibolla bóli Mog bagir torfóttu ezazot diyé dé yíano Arkan state-or bútottu ekzon Rohingyaye Arkan Rohingya Television News TV-t mazé riport goijjé. Yían óiye dé Arkan state-or riport. Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje dé dhái ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army loi zalem Mog bagi e terrorist ókkol loiyóre Maungdaw ar Butidong elakat mazé becá-becí larái ar mukabela ókkol óiye dé íinoré ARSA r official Telegramot mazé bidiyór sáñte bair goijjé dé yíanor fúañtiyene aró endilla mukabela óiye dé íbat mazé ARSA r torfóttu kamiyab óiye en hoiyóre lekáleki gorí aiyé dé yíanor fúañtiyene aró endilla zalem Mog bagi hotó zon mora háiye ar hotó zon zohóm faiyé dé yíanoré aijjó foijjonto zana no za dé yíanor fúañtiyene aró endilla Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje dé dhái ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army edde RSO, Rohingya Solidarity Organization loiyóre miliyóre endilla zalem Mog bagiré endilla dinottú dine larái ar mukabela ókkol gorí aiyér en hoiyóre Mogor torfóttu ARSA edde RSO e duní gurúforé Mogor midiyar torfóttu lekáleki gorí misá elzam ókkol diyaiyé dé yíanor fúañtiyene aró endilla kessú Bangladecór BGB r torfóttu ARSA re surha báfe saport der en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfóttu ekcon loiyóre zaibolla bóli zalem Mog bagi e terrorist ókkolor torfóttu riport goijjé dé yíano zana giyé. Yián óiyede Arkan State or report. Bormar military council or dhái loi NUG PDF loiyede aró oinno oinno hátiyar dóijje de dhái ókkol loiyóre fura Bormar bútore larái goijjé de íbat mazé military council or dhái ókkolor torfóttu 40 zonor uore foijjonto military ókkol mara háiye de, aró becá-becí hátiyar ókkol PDF ókkole loi faijjé de yíano Narinjara midiyat mazé leikké de mutabek zana giyé. Aró endilla military council e nizor power ore thikai rakíbolla buli decóitta hoicca fuain ókkolore hátiyaror bol loiyóre dhoilla bodhoilla zulum ottesar ókkol gorédde edde ar pablik manúic ókkolor gór-duar ókkol furai di aiyédde yíanor fúañtiyene aró endilla ehónor thaimot mazé military council or dhái ókkole endilla middle line e larái gorédde íbat naing ói nofaríleyo uoror line e pelin loi edde fanir line e buth ókkol loi hámela gorédde íinot mazé naing ói farer hoódde yíano Bormar Narinjara midiyat mazé leikké de mozin zana giyé. Yián óiyede Borma NUG PDF or report. Folostinor Gazat mazé muúmikká cántir torof mamalaré fáisala gorí zaibolla buli goto haliya Ijip hóde dec yíanor president Sisi ir torfóttu miting goijjé de íbat mazé Ijip, Turki, Pakistan ar Amerika e sairgán decór raza ókkol miliyóre Gazar mamalaré goto haliya ceasefire goijjé en hoóiyoré tarár torfóttu uggúa agreement goijjé de yíanor fúañtiyene aró endilla ehónor thaimot mazé Israil ar Gazar laráire endilla Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttu bondó goijjé de yíanor zoriya Gazar pablik manúic ókkolor torfóttu becá-becí kúci zahér gorí aiyédde yíanor fúañtiyene aró endilla goto haliya Israilor hókumotor torfóttu Gazar pablik manúic 2000 háñsa-háñsi goto haliya eri diyé de yíanor zoriya Hamasor torfóttuno 300 háñsa-háñsi Israilor pablik manúic eri diyé de yíano zana giyé. Aró endilla ehónor thaimot mazé Palestinor Gazat mazé zoldittú zoldi hána fanir modot foóñsai zaibolla buli Turki ar Ijipor torfóttu elan goijjé de yíano Al Jazeerar report mutabek zana giyé. Yián óiyede Palestin Gazar report. Hóbor sóiya fúnoya, like, comment, share ar subscribe goróya onora beggúnore Arkan Rohingya Television News channel or torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.